Hallelujah. Praise the Lord. Glory. Na lama se me o lo fa pena ona iai. Ia fa talo fatu sa mo malo Yesu Kristo tato li imra tato fa ola. Pa malu lotu pe fa pe o le fa tau pe ya tau pe mai ono o so ta inga malungo o internet tau fa de le foi fa ono tau. Ia vi ele tu o la mata ina tato se talo. Na ngang pa ia lo matu so son silva la au ya te oe. Na ia fio mai se i e tala ina ma fa ala utile ina yo matu loto. Awa fio pa ia matu te malama ai fo ima matu doa. Winga le lilo o awa fionga. E le mawhai lawa e sta ngata a o oe le tua. Le ngata o lau upu e ola. Lau upu e manuia ai. O lau upu e wha malolo ai. O lau upu foi. E manuia ai. Lea e matatalo ai. Ia ngalelei mai oe le nei afiafi. O lawa se tasi o whalongolongo mai. Pe maua foi le nei whaasoa ia wha. Ia iai lo wang lelei se mana onga tali oe le tua wa oe lava. E malia ai o mātou mana o e merelei uma pe o whio pa ia. E o ngi mele o na taa noa. Ai le aisi me mati wale te ngata e whatua tua ia te oe. Ia ero whalong mana o longa pa ia tu ia te la tau. La foi se mana onga tali oe le tua. La foi se whawhita uri o oe lava le ie. E mawhaia o na tineia ma ave seina. Ro lava swafa Yesu fa mangalo mātou se mo mātou leanga. Amene ma amene. Ia via le tua le nea fiafi, te whatalo whatu. No sunga whatonu, no sunga preta, Mike Preta, ia le ngata e leo, whatua mene no fo ialo, ia whatalo whatu fo ita ita ia wau le Pentecosto Samoa, e kalesia Pentecosto,
alofa tunoa i Samoa matunu mau lau sunga Bishop Elia Tavai e faatalofa malo faafetai tatalo mai ia le gata foʻi lea ia viia le atua i lana faamalōloga i ma le faauʻuga o faapena ona i lau susuga faatalofa foʻi nei o matou le fale o matou matua faaleagaga ia le tamaia fiu alesi faauma i ma sio matou tinā ia hana sevia ua alesi ia alofa atu ia taitonu o loo iai le faamalōloga iai le agalelei o le atua i mea uma o loo faapena ona ia i lenei aso ia viia le atua le faapopoga nei o tatou pokalame o iesu o le faamalōloga tatou o loo faapena ona faasoa atu ai mo oe i le tulae ono i le agaʻi atu i le tulae fitu ni afiafi o faapena ona mo le tatou faasoa po se tatou se upu mai lafioga paia le atua tatou te faasoa ai ina ia faamalosia ai foʻi oe ma faamalosia ai foʻi lou tagata e ala le musumusuga ma le fesoasoani mai a le agaga paia o le a maua mai lea i le isaia le mataupu e ono suma le ono isaia e ono suma le ono lona fai upu e suma i tolu o inā le ataoto ai se upu po o se faasoa mo oe e gata e faamalōlō ai oe e paʻi atu foʻi ia te oe ia ma tatou lagona ina foʻi ia le finagalo o le atua i o tatou tagata faapea la lona faitauina e pei o le tagata ua faamaiseina e lona tinā e faapea ona ou faamaise iā te outou e faamaise iā te outou e faamaiseina lava outou i Ierusalema amen viia le atua o le faitauga palagi amen o le faapalagi se o faitauina atu o le Isaiah 66 verse 13 As mother comfort her child, so will I comfort you, and you will be comforted over Jerusalem. Amen. Ore mea lena o mana o e faitauina le tusi pa ia palangi. Ona o le upule le faamaise, o lo faasamoa faapalangina o le comfort po o le faamafanafanaina. Amen. Ona o le upu faamaise ave na i le tagata ua faanoanoa. A tatou a faapea o le malaga le maliu ma le oti ia ona faapea lea ona tatou ua e avatu upu faamafanafana ina ia seʻi faamaiseina le agaga o le tagata pe faamafanafanaina le loto o le tagata ua faanoanoa e tai faapena la le afioga o le papaia lea le atua i le tusi lea Isaia o le tusi po le profetaga a Isaia o loo momoli le nuu e ala mai le agaga o le atua e momoli le nuu o Israelu e faamafanafanaina ai pe faamaiseina ai o latou loto ona ua manatu ifo ua leai se faamoemoe amen ona o le tusi lea o le kaimi lea ua o ese mai ai le nuu ua o ese mai ai le nuu ua o ese o ese mai ai mai le tafeaga a lea o le amo koe foʻi le nuu amen o i la le kaufaama lea ona o manatu tagata e le koe atinaʻiina o le nuu faafefea ona faatoe atinaʻiina a o pā foʻi la ua solo i lalo e ke lē lea le mafatiaga lē kauave tagata ma le faanoanoaga leiai lea la e kamagaʻo ai lea ia le atua e momoli aku se kusi faamaise po se upu faamaise molo na nuu o Israelu ina ia iai so latou faamoemoe amen i le fai upu la le 5 e 13 i le Isaia e ono suma le ono o ngā le foʻi iai nai upu ia te manaʻo e faamafaina i le afiafina nei o loo tau moli atu ai e le atua e ala i le perfetaga Isaia perfetaga Isaia o loo vako ai se polomisi po o se feʻau e ola i tagata Israelu e faamanatu i ai e lē o mafai ona mavae le atua e lē o mafai
po o a lava me le ia o atu ngā o ani mawhatianga o le a fo ia vi ia le tua sauri a o ngā lewa a iako le whaima sauri a le whaima va iako whaima pe maile le tatou ona aio le so tanga so ta inga po le ai fa le tau fa le tono tuai le tatou po kalame fa maruru tuai ya te oele mata mai fa ma oro so minute so tatou te fa so ai lunga fiong pa ia le tua ia o inana le la ko mai e fai upu le sumu le tur e ke le ai vai ne a mata mai fai upu se fulu se io o nga ilalo ile sumu le ono o ngalo o mai ai se promisi po o ale atu ai luna nu e nga ke koe resto inga pe nga ke koe fa fo isia le nu ile me ka wona yai amen ia o ila le fai upu le sumu le tur le nga fai tawina mai e peo tangata ua wha mai se ina e lontina, e wha pena ona o wha mai se ia te o tau, e wha mai se. E wha mai se lava o tau i Jerusalema. Amen. O le taratara, o le fai mai le tala i sa iere e ono suma le ono o fai pa suma tau. Fai mai. E peo tangata ua wha mai se ina e lontina, e wha pena ona o wha mai se ia te o tau. O lo moli atu e le atua ia Israelu. Israelu. Fa apeo na fai ele tina ilana tama. E fa apena ona o fai ia te oe. O lo fa mai le tala alfa mai. Fa apeo ona fa amaise o le tangata e lona tina. E lo tara noa mai se pepe. Amen. Ai vai e fa mai. Fa apeo le tangata ua fa amaise ina e lona tina. Amen. O ngā luenga whaafai lele ale tina e a puti e lana tama mai le mea se e o aina matua. E leo le taimi whaingana ngā whaasusu ai, amen. E leo tana noa mai ai, o le wha ngā mai e le atua le tina o na tiu te whai maana ana whaatinonga i le tau se ino o lona pepe, ma lona atali ipo o lona awhingi, o i ngale mo moli mai e le tue wha manatu le nu o Israelu. A whai e wha pena le tina i lana tama, wha mai e sili atu au. E sili atu ona o wha pena, ona o whaia i lo nu o Israelu. Amen. O ngā le whai mai, wha pei ona wha mai se, pei o le tangata ua wha mai se ina e lon tina. Amen. O le kau moli mai pe tue wha manatu e le atua i le nua o Israel o atu te o le tina. O a ngā wha o le tina e ngā te wha atino ina i le tausia ina o lana tama. Amen. O tatou malama i tiu te whai a tina whai lele. Amen. Le ngata e o taimi a e whanau ai e tu e ile alofa. E ile alofa na te whaafai ina ai lana tama. A ma ele ka mai kiki e le mwhamele tala tatou te masane e whamei e le moe le tina. Na te le ngata e wa aipo o mawhana whanala no moenga. Wa aipo o le leile me moe ai le pepe. A mai foi e sa ili po le ale me e fa pena ona toe fa amalolo ai pe kiu ai le mai o le pepe e su er vai la au e fo po le asa va enga i tinga a wa o le keimi le pepe po le i titi o le kamaikiki e le mawhai ona ngana mai pe fa leo mai le mea le tinga ai amen a o la inga kau whiororo kamaikiki ona apoapoa i le pe fa atonu le tamaititi i le ngata on tau on sa ia o amionga le whanau. E mautinoa o la ia ile me e tuu a toalo na loto.
e tu a tolo loto le ngate ono sa ia mionga an whanau ai tu a tolo loto ile tausia ina ma le whaafai le ina e ala ilo na alofa e le mawhai ona whaailonga ina. Amen. Ia vi ia le tua o winga ngā le kau whamangaku mai winga whatina ia le mamoli mai e le tua ia Isaia se ka o ia i Jerusalem ma pe tau ia Israelu a whaia whaapea tina i lana tama fa mai e sili atua o ia. Amen. Fa mai e sili atua o ia nei loo le tina. Amen. Ile Isaia fast full ma le iwa alon fa ipes full ma lima. Ngai whaapea ile atua fa mai e ngalo ea ua ngalo ea ile tinala na tama o whaasusu. Se i koe su e kwa se i te kopia kwa kumka ka kwa ipunga ne i te iwa. Whaasuma le iwa. E ngalo ea ile whawhine lana tama ua susu. Na te lea lofa i lana tama alona lava manava. Whaalonga whaafonga mai. E ngalo ea ile whawhine lana tama ua susu. Na te lea lofa ile tama alona lava manava. Amen. O le ka momoli ako e le atu e le nuo Israelu. O le ka mai kiki le whamatala le ngofo whawhine. Whamai, o le ngofo whawhine wha susu lang kama. O le ua upel whawhine, lua upel pepe le susu le tina. Ai whai meine kala le kua, e ngalo ea. E ngalo ea le whawhine lea, le whaalong wakro whinge o le susu lang pepe. Ai whai meine tala, e ngalo, whawhea na ngalo, whawhea o na ngalo i le whawhine, le kamai kiki lea nga ia whanawina. Ai whai meine lalo ifo a whamai, e ngalo a. E ngalo. E ere kai me ngalo ai. E ere kai me susu suele ti o vai le tina. Ai susu lang pepe o na moe le tina. Amen. A whai me nga whai mai ika la e le tu o whai mai e ngalo. Langa i ere taimi e le o le tangata e vai ai. Po le a lava le ato le alofa. Po le a le nau tai o le tina. Ai le kai me vai e tina. Iei foi le tai me ma iei pe ngase ile tina tulo. A le tato te malama i ngafa po tiute e fea ngai mal tina le lei. Lea lei ona ave e Samoa upu e whaapea o le tina le lei i le afiong pa ia le atofa mai. O le tina le lei e sili lo na tau i penina. Ai ave upu wha Samoa whamau a iei se tina i tutono mai o tina o i o le pae male auli. O ngā whai wha inga tā o na whaatino e ka pe mo moli inga i tina. Amen. A le whai meire tala tuspa ia o winga ngā tina. O winga ngā tina. Na te wha maise pe wha whai lele lana tamale pe na te wha mawhana ina lana tamale. A o le kei me mai ai. O langa ngā luenga whai lea o le tausi. A yeise mana onga o langa pepe. Po o lana alo. O langa luenga le fai pe o lana mea le fai, lana wha mai senga lea, po ana tiute lea po le upu wha pālangi le amai o le comfort, po le wha mawhana. O mea e mawhatia i langa kama, o mea o loo o langa kama, o ngā ie ma mō lia akua se vai fofo, po se tali o le mana onga. Amen. Le ngata na te pui ina le kamai kiki, ina ia mauti noa, ua malu pui ia, ana te mamolia aku foi se vai fofo e la ngona e tamai titi le mea lea e mawhatia ai o i o tina na te ma ngake avaia ngate avatuina a vai foi e kangi le pepe ono o maalili o le ngaluenga le tina na te wha mawhana ina le ngata na te auina pe wha ofuina a olona i tu pe whata oto mailo na whata po au kawha po pe whata wha fo tina e la ngona ina le pepe le mawhana po lo nano. E na te whaalongo ina e le atali po le awhawhine le mawhana o lona tina. Le pai atu o le tino o lona tina i mawhana ina ai o ia.
ai fa mai tala ale atua fa a fai lao a fai e fa mai se le tinala na tama ai fa fiala amen e sili aku ona o fa mai seina o Jerusalem e Israel e sili atu wa una e lori tina amen to va ai le fai tawinga le fai e pei o le tangata o fa mai seina e lori tina e fa pea ona o fa mai se ia te o tou e fa mai seina lava o tou Jerusalem amen fa mai o ke fa mai seina o tou le alawinga o ke whaamalieina le mea ngā ko ke ngā lalai, o ke puipuinga o kou, o loo alofa, pe o le alofa tinai lana tama po o awha whika auli. E le aloa e whapena le alofa o le atua, le manga o le koe kau ia Israel, a whaia alofa tinai lana tama, e whapena foi loo alofa ia te oi, a whai mai, o ila, ale ole puipuinga fo la po le security le po le protection le ale tinai la tama fa mai le tala le atua le ngata te fa ma fa ina oto ai o te fa ma fa ina fo I oto I Jerusalem le ale mele moli mai ele atua ya Israel po le no Israel ya ta wala ya Isaia o ke koi fa fo ina oto ile no o siona amen o le mea ngako ke mangaku ai, o le mea nātou te mawhauwhau ai, e le mawhai ono toto e fo ima ko ese mai I polonga ma mawhatianga rena, pa mai le ngata o te puipuina o tou, o ke awakuinga le o alofa ia te oi, o te tausiaina oi, a o le tausiaina lea ma le puipuinga lea, o te toi whaia I Jerusalema. Amen. Ai mana tua Jerusalema, o le nuu lea o le atua, o ile ai leo stavita na fai na lo ku ai le malu malu o le loto lo toile o le tatu nungo le Israel o ia fio ai le atua le ke va ai e pese ya tavi mai ka ko wo le fale o le atua e se me a matango fi lava o la to e tala ina le tala le lei o fia ina o la to fai mai ma to te o le fale o le atua. Amen. Ai fo salam mai enta mai ka ko fale ulu atu ona fai to amale mona lo to a male pese. O le kala ngoa I le fale le o le atua e nau ta ele lo to se Israelu o I o lo a fio ai le atua o le fale o le atua. Amen. Aleva mai le kua o ke toi fa fo ina mai oku mai fa fika ulinga mai ko le fa mai mea na o ye o ko le tafianga. O ke koe whaafoina o tau Jerusalema. O te toi tau sieina o loo alofa lea whaapeotina o ke koe evakuinga ia ke o kou. O ke koe kau sieina o le ale me ke manga o ai a fia susu le pepe o na whaasusu le tina e whaapena le mana onga o le atua whamai. O ke koe kau sieina oi. E mawhai a o mea o malti I karatasi o tina pa mai le kua e sili kua a faila pa mai a tangi pepe e fia susu ona tangolo tina a mai wo fa susu pa mai le tua e fa pe na fo ia amen e fa pe na ono o faia ia te oi a mena fa mai tala tu spa I fa mai o Yova I raio le tua na te au mai o le ale me mana o ai e moli atu le tua o angi ngā o le atua o angi mai o le atua na te whaamalolo a mai le kamakiki o na aui le tina pe fofo pe kausa ili se fofo a wale le whaamalolo ina po le koe kiwa ingo le atali po le fine lea wha mai le atua o au o le Yova Rafa amen a whaia le tinai lana pepe o au o le Yova Rafa o ke koe whaia ai o ke koe whaia a Jerusalema. Le ngata koe whaafoinga o Jerusalema ma o koe kausia ai o Jerusalema ole leanga ko kongo Jerusalema o ke koe whaafoi ai oe. Amen. Ia vi ele atua. Ka ko waaila I se atua ina amatele. Ile manatu o te ngata wale ai se whaamoe moe.
O le manatu le Israelu sa whaatawhea, whaafewhea ngā koe a kia ele mere la. I le manatu te ngata loto vai vai ma le atu, whaafewhea o na tutupu mea ia. Amen. Ai whai mai le kala i sa ia le whaasu ma le iwa whai pasu ma le ngau wa makala a mai e ngalo ea. I le tinala na tamalai susu. Ai whai mai oa, mai oa e le ngalo, le atua le na. Le atua le na, e le ngalo oe i le atua. O a mea ngā o iai, o le ai mea le wa e manatu ai, wa le ai se wha mai moi. Manatua i le awhiawhi nei, e le o ngalo i le atua oe. A whai e wha e fō, na te a apa mai, ma tausi i ate oe. A whai o le atua au mai, o le asa mea olo e manao iai, ngaki a vatua i ate oe. Wha mai, o ke whaia, pei o na whai e tina. Amen. Te lo oe le tala i le wii wha amamau o. Na iai, o le atale nā le nuu o Israelu, na iai le tamau a inga ma le o tele. Ai o le kaimi, whai mai le akali, whai mai le tala ale atali, whai mai, tama, ma vai mai sa uvae ngā o a se i o walu ai o ke ka whao ai le lalulangu. Whai mai le tala tusipa ia whai wasonga wha atau ngā, wasonga wha alu a koa, o ngā o le atale nā le nuu o Israelu te mingi wha ata whea ai. O le ata fo le nao oe. A o ka ko iai le manuia o le atua. E ieri kami kako ki whape ifo ai. E sili le kako koe o se ka koe wako le mea lea. Amen. O le kilo ese mai ma le atua. O le kako o ina. O le ata to wo o ai. Ini whaafi tauli. Ma whainga tae le wape nā. Ona whainga ta ona e o ai. Ai whai mai la ia o le mele kau momoli aku. O le taiminga koe fo'i mai ele atali ilea. O le taiminga koe fo'i mai ei. Nga ka lia le leia le tama. Wha meila le ka maa. Whasire manu. A mai se e vai. Whai ofu. A waku ma le mama. E le o ma whai o na ave seina. O le manatu o le atali. E le koe ka ua mai. Aua ne to e ta uina o se atali. Amen. Ai whai au ma se au auna. Ai luakur ka le kamaiki a famelta ma fasile mang faise ainga fa ofu fa ka ele fa ofu fa mama o le ai ku maule so tanga. Amen. O le ai ku maule so tanga o le manatu le na o le tamailo na tali e le mafai ona ave seina mai le so tanga lea po le alava le whaatau ngā sa alu ai ma le oa, ma whaatau ngā, ai fo i mai a, e talia le leia, e men whape nā umaro tātou atua. Le awha mai eile le tātou whai upu le mai, ai whaapea ona o whaamaise i ate o tou, e whaamaise ina lava o tou i Yerusalema. O le aro kako reanga, o le aro kako ola, i se o langa to i lalo ma le whaia ina. O le kaimi kako ke koe fo i mai e le atua wha mai, o te toe o ke wha mai se ina o tou. E sau le wi i wha mamau oa, e sau malona manatu e le koe iaiso na awa noa. A wha mele kala ale tama, e le mawhaia o na ave se ina le sootanga. Amen. E le mawhaia o na ave se ina sootanga, leanga o le tamama le atali i father and son. O le relationship o so tanga o le tamama le atali i safa na wale manawa e le mawhaia o na wawaina e whapena umal whianga inga le atua malona nu o Israelu po le leale le anga o le nu o Israelu po le ale o la le ola whapau ma le ola o malifu i tu pua tangata Israelu ai whai mai le atua o lo unu whai oe mo unu whai au mo tua po le afo i le o langa fe avea inga solo leo langa le nui Israelu e sasai e le atua e koe whaafo i mai e le atua ona o le whea ngainga le ae so tai. Amen. E le mawhaia ona solina e le atua le anga o le atua
osi feagainga le ngata o ia e osi feagainga ae tausi feagainga lea la le o famanatu i fatangata ua le ko iai so latou faamoemoe ua le ko iai so lakou avanoa pe faafea o lakou koe pio le apiga a Ierusalema ai faamai le atua faapei o fai le tina i langa tama po tangata ile pe faamaise ele tina i lana tama faamai e fesili atu la le atua lea e sili atu ona o faia ia te oe Yerusalema oe tangata o nuu o le atua lo ainga o le taimi anga i kalia Iesu e fai maali ma faaolo o le taimi na o taua i tātou o whānawa le atua o Yerusalema fou o le Yerusalema fou oe mao so iai kai me e tauna ai pe kai mi ka ko ke ko ilalo ai e for te mi tātou te se ai ai fa mai le atua o ke fa mai se ia te oe ai o ko fa mai se ia te oe te tono Yerusalema lo ainga e koe au mai oe le atu o ani fa ni mea o fa pena ona fainga tā ona e koe foi mai ai le atua e le aise me fainga tā i le atua a e koe foi mai e koe foi e ave oe le atua i Yerusalema amen e koe avako e le akua le o le lango o i Yerusalema o le iele sa o lo tonga o le iele filemu o le iele ta oto ai manuia i le ngata o i le iele malu malu o le tai tonunga o le tu tonu po le sentanga o le te tonunga o te ngata Israel a le manatu o te ngata o i le iele manuia o i le iele oli oli o i le iele sa o lo tonga e fa pena le atua ia te o le kaime ke saua o le kaime ke koe foi mai ai e koe mamoli a koe le akua manguia ia e koe avako e le akua le tofi lea le ngata e lea e koe avako e le akua le oli oli pe ona yai mua mua amen e foi mai le kina wi i fa amamau oa e foi mai le wi i fa amamau oa malona manatu e le koe kawia o ia ta uina o ia o se atali ai fai mai le tama o lo ua li lea na oti a ua toe hola e ieri kei mea fai a ka po fioki ai faalitino faale anganga e le taimi tātou te fiote i faale anganga tātou te tātou te vai ai amen ono o tātou mafau ma savalinga o tātou vai ona tātou manatu ai leo o le aiso tātou faamoemoe i le atu ai te loa oe le atua le tātou te au auna iai. O loo tātou iai le alofa tū noa o le atua. O loo tātou iai le alofa tū noa o le atua. Whapeia le manatu o le tamai le wii wha amama uapolo nā ta lii le ana halu e wha maule oa. Wha mai le upu alon tamai. Wha sise man. Wha ofu. Fai le fia a mai le mama mai ifo ma le mama sulu lo na lima o le taime te fo'i mai ai le atua e koe so ka ai e koe fa afou ai le lua fea ngainga osi ma le atua e le mafai o nga ave e seina amen le anga o le so kanga o le so tanga o lo vaenga i tutono le ainga. O oe o le atali. Amen. E le mawhai ta ma ona ave seina oe langa o oe o le tofi. Amen. O le tangata o le fale. Amen. E saula le atali i molona manatu. E le o ia, e le mawhai o koe ngofo le fale. A e sau, pa mai le ta ma, san no. O oe a o le atali i o le fale. No ainga manatua fa maile le matai o e lo suma toto suma fitu mai fa pe o le matua mo na feo fo e ona na fana mai fa pe na uma
O le mana onga o le atua ma lo onga lue mai le nganga o le atua. Se i koe o fofuka i le whanau o le atua. Se i koe wha mau popo mai le whanga o le akua. O le ngaluenga na matua mo a ora kei me sau i le whiri. O na kama mo e mai le o makama i moa. Ua sulu i lalo kapa o apa o kau aupo apa le moa. O na ifo le apa au le moa. Ufufi ai kampo i moa. So ele ai ala ma se me o no oso mai ele fili. Ona ua malu i lalo apa au le matua moa. E whapena uma lo tātou atua. Iei kei mea so whai ei kākou. Iei kei mea ngā lue mai ai leo lo leanga. Ai o lo kākou lalo i apa au o le atua o le ata o le alofa tu noa o le atua. Tātou te manatu e le mawhai a o le atua e mawhai. Amen. O le whiau na mo oe moa o le awhiawhine. Whapeo te ngata ua whaamaise ina e lontina. E whaapea ona o whaamaise i ate o tou. E whaamaise ina lava o tou i Jerusalem. No ainga. O le upu whaamaise kusa ma le whaamawhatwhananga. E le aia se si kako ke mawhanawhanai. Na o le atua tātou te mawhanawhanai. Na o le atua tātou te maluai. Na o le atua tātou te saoloto ai. Na o le atua na te tau aveina i tātou iona au. Pe a o mai fi tā ma whaingata. Wha moi le atua, tari tonu i le atua, o ia na te wha ma whanawhanaina oi. O ia foi na te wha mai seina oi. Pa ia tu le angango le atua le nea fiafi, tātou wha soa, o Yesu o le wha malolonga. O ani a venga mafa, la Yesu ki wiso mai la wamo, a vatu la wamo e mamare. A o ia fo ina fetelai. O ila to umo e mafati a venga. O a ue maloloa. Ave Yesu lo a venga. Fa mafanfanaina oe le atua. Fa mafanfanaina oe le atua i taimi o fita ama whaingata. Peo tātou wha soa le nea fiafi. Tu mau mailo wanganga. Fa au. Anga le atu i seo wha alonglongo le nea fiafi. Pa i atu lo mana pa i atu i ate i latu o aini mawhatianga. O le afo o ise a venga o tau ave. Ta ma peo wa fiong pa i le nea fiafi. E wha pena ona e wha mafanfanaina. E te wha mafanfanaina i mātou. Jerusalema e wha. O lea promisi lo mātou atua. Mātou tonu ma wha atua i ai. A wa o oea. E te wha maiseina o mātou te ngata. E te wha mafanfanaina i mātou. Ia vi ia o Yesu. Wha fitai mola upo. Amen ma amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Whanau whaasua na nea fiafi, whamania tere le atua, te ama ngā luenga to ingo nea fiafi, anga le atu lo tātou atua, pa i atu, lana upu i atu oere nea fiafi. Amen ma, amen.